Tutikarita se county ya Kisii ababwatani be sector ya bodaboda ande mono kurwa se municipality omochubo songa se county ya Kisii nigo ritukoria rero baisokire na gotebange nigo bari neganga yogo chia kwene kebuna nkwire ni bari amaskani na boigo obotorerwa se sector yo ya bodaboda se county ga aniga gocha maiga ya barabo komochia oborai bwe sector yo obubwari ngabisi bwase bwenegetie gutumikwa nabarai bage siasa igento bono batebiri nigo bakugikeria kurubono gochibosio okwana nabarike amangana homo wasorero asumo chubosongo ekerobaine kia obochori bwe bodi nya yira chigotenera obochori bwe sector yo ya bodaboda nigo barire ire yogo chia kwene namba chikubwaterana nabarai bonsi bune nchira yamo yogo chikokinia sector yo kinga kecho nigo baruro kuboria gochia saba tumeki bonsi busaba bwatani be sector ya bodaboda kwene kia bunankuna chabare chistika bune nchira yamo yogo chikokonya serikali ya county ya Kisii gosangiria bango na bego kwene kia amagendro ari are yokogania ase sector yo murikito Ruth Kemunto noroboti rwa Unenjera ya mayogo tinye sekta yobo sombi imeye county ya Kisii. Abaraiba boda boda municipality ya Kisii nigo batebire buna mbale tayari kuirania maskani no marembe ase sekta ya boda boda na kwegendereria. Gokwana imeyo muchobo songo chinga kibachora e bodi nyobo choriye municipality eyo. Nigo bagikeiro bora yobubwa kwa isko ya bisi aso gotumeka bana siasa. Egento kegoturubania e sekta eyo. Atu achira rero igakwene kina gochora twarenge board. Board ire era twanyare ko batogochora era abeke koira abantu baito be municipality chikura. Leo tumeamua kwamba wamechagua board ambayo itakayokuwa inawapeleka wana bodaboda katika uchaguzi mkuu na katika kila kituo watakaoomba kura. Sasa kila ambacho ninachowaambia wala ambao wote watakao kuwa kwamba wanatafuta uongozi katika kaunti ya Kisii, ile kitu ambao watafanya ni kwamba watafute IBC tukishirikiana na ofisi kuu wahakikishe kwamba this is the main office that has been selected. Let us work together with the head office. IBC is independent. We are not going to be coerced with political class. What we want is free, fair and credible election. Nonye nabo ni gavana boda boda abubaganiriwe kuna chachi stika ili kwegendereria asoboncholi bwabo naboigo konyora magendero kurwa ase serikali ya county ya Kisii inse yo mugavana Paul Simbarati. Issues cha revenue kiro monto anache stika oko bwatwe municipality na bane sub county okoru dasima onache stika nacha erinde to saba magendere county government etokonye ase bintu biri totaite ase industry yetu ya bodaboda. There have been a long time omocho gano obeire ase municipality yetu. We have been looking a way that nga kitura nyare gokonya omochando yobe solved abantu batware peace of mind abantu bamanya ninki bagokore town yetu tware order eyo iragere eru services chingi ya nechinga kichingororo gochia asa abantu bande bagokore biashara because we are not only the people within the municipalities to cooperate. Balibonsi bachorwa nigo balira yogo chikobwaterana na barayibonsi elikoira ni obotenenero byabo bochori obubwatwaliro muchando asa matuka maiga nigo baba bagusaba omorembe obotoereru na boigo obwerani obyabo nyareko babo koiraniwa elinde bali bachorwa goikerani emiremo yabo ase nchira yo boikeranu na boigo encherengia Ase igo gochakira bona abantu baita barundia abe state Jones Pia municipality mumanyenga e body ya choriru era bisi egokore gasi mubasukuna inondo bwa simbia mama. Kutokea siku ya leo nataka kuambia kwamba hakutakuwa na any official communication yenye na deal na boda electoral board ambapo haitatoka kwetu kama sisi ambao tumechaguliwa. Ikiwa kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye atatoka kando bila communication imesainiwa na sisi na chairman wetu hapa na mimi Roy kama secretary, that's not an official communication kutoka kwa electoral board ya municipality. Gingo reporter ya getaseni kia getembe kurwa asobo gatagati bwo muchobo songo inchani gonkuru kwa Ruth Kemunto.